Napparsimasut ilaquttaminnik ingiaqateqarnerat aningaasalersorniarlugu akileraarnerusalernissaq misissorneqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Akileraarutili qaffanneqarnissaa politikeriniit taperserneqanngilaq. Qineqqusaarnermi neriorsuinikuuvugut qinigaaffimmi uani akileraarut qaffanneqassanngitsoq. Taanna aalajangiussimavarput soorunami neriorsuisimagaanni inatsisartunut taama neriorsuutit attanneqartariaqarmata. Sapaatip akunnerata ulluisa siullianni tassa ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput kingusinnerulaartukkut tikissavarput. Nuuk Imeq 2018-ip naanerani matunissaa piginnittuniit innersuussutigineqartoq tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Nuuk Imeq 1986-imi pilersinneqarpoq. 1989-imilu imeruersaatinik nioqqutissiulerluni. Maqitsivik 2015-imi 184,5 millioner koruuninik kaaviiaartitaqarpoq. Akileraarutillu ilanngaatereerlugit 19,8 millioner koruuninik sinneqartoorluni. Nuuk Imeq nalinginnaasunik 50-inik sulisoqarpoq. Maqitsivik Nuuk Imermik matusisariaqarnissamut innersuussineq siorasaarinerunngilaq. Pissutsilli piviusut aallaavigalugit aalajangernerulluni. Maqitsivimmi siulittaasoq taama oqarpoq. Nuuk Imeq 1989-imili maqitsivittut immiaaqqanik imeruersaatinillu tunisassiulermat maskiinat atorneqartut ima nungullartigilersimapput. Tunisassiornerup ingerlaannarnissaanut minnerpaamik 20 millioner koruuninik nutarterinissamut aningaasartuuteqartoqartariaqassalluni maqitsivik ingerlaannassappat. Den her maskine, det er jo meget, meget vigtig del af vores region. Una maskiina utertitakkat atoqqissinnaanerinut pingaaruteqartupilussuuvoq. Imalu nutaanngisimatigaaq qaqugukkulluunniit atorsinnaajunnaarsinnaalluni. Aammalumi iluarsartariaqartuartarparput. Taamaattumik nutaamik pisarnissatsinnut 20 million koruuninik aningaasaliissagutta taava erseqqissumik paasisariaqarparput Nuuk Imeq ilumut ingerlaannassanersoq. Og så må vi jo se, hvad vi kan gøre derefter. Maqitsiviup matoratarsinnaaneranut avammut nalunaaruteqarneq siulliunngilaq. Immiaaqqat imeruersaatillu puui pillugit namminersornerullutik oqartussat nalunaarutaat 2002-meersup ammanerusunngorlugu allanngortinneqarsinnaanissaa pillugu 2013-imi oqallittoqalermat maqitsivimmi piginnittut taamani allapput nalunaarutip allanngornerata kingunerisinnaagaa maqitsiviup matusariaqarneranik. 2018-illu naanerani maqitsiviup matunissaanik innersuussuteqarneq matumuunakkut siorasaarinerunngilaq. Altså, vi tror jo ikke. Vi er nødt til at se realiteter. Siorasaarinngilagut, pissutsilli piviusut aallaavigalugit takusinnaasagullu naapertorlugit nalunaaruteqarpugut, 20 million koruuninillu aningaasaliisariaqarnerput puiaasaaqqat utertakkat ingerlatiinnassagutsigit. Maqitsiviup siunissaa nalornissutaajunnassappat immiaaqqat imeruersaatillu puui pillugit namminersornerullutik oqartussat nalunaarutaat allanngortinneqassanersoq tassa unammilleqatigiinneq aallaavigalugu ammanerulersitsisinnaanissaq imaluunniit allanngortinneqarani atuutiinnassanersoq Naalakkersuisut piaartumik aalajangernissaat pisariaqartinneqarpoq. Altså, vi har jo som sagt siden 2013 Oqaatigereerikkattut puiaasaaqqat utertittakkat pillugit nalunaarutip allannguuteqarnissaa pillugu 2013-imi saqqummiisoqarmalli Naalakkersuisut oqaloqatiginiartuarsimagaluarpagut. Taamaattumik aalajangernissamut piffissaqarluarsimanissaat naatsorsuutigilluinnaraluarparput. Aalajangernissaammi nukiinnarsivoq 2013-imili suliaq ingerlanniarneqarsimagaluarmat. Begynder snart at haste, for det her har været i gang siden 2013. Avatangiisinut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tamassa. Qujanaq. Nalunaarutip allannguuteqarnissaa allannguuteqannginnissaaluunniit Nuuk Imermiit piaartumik paaserusunneqarpoq. Allannguuteqarnissaanut ernumassutissaqarpat? Aallaqqaatigalugu ilisimatitsissutigisinnaavara maannakkut misissuinerit ingerlapput. Taakkulu suleriaaseq malillugu tassa malinneqarlutik ingerlanneqaramik. Taamaattumik naatsorsuutigaarput marsimi ukioq manna naammassissasoq nalunaarusiaq saqqummiunneqarluni qanorpiaq periarfissat isikkoqassanersut. Taamaattumik maannanga oqareersinnaannginnama qanorpiaq inerneqarluni inissisimassanersoq. Taava allannguuteqartoqassappat sooruna pisariaqartoq allannguuteqartitsinissaq? Tassa taamanikkut 2013-imi naalakkersuisuusimasut aalajangerput ilaatigut qillertigisat aamma tuniniarneqartut nunatsinni takuneqarsinnaammat aamma maanngaanniit eqqaanni aamma ingerlanneqarluni. Taamaattumik aamma eqqumaffigineqartariaqartoq ilagivaat nuna tamakkerlugu una utertitsisarneq, puiaasanik utertitsisarneq atuutinnginnamik, kisiannili uku kitaani kisimik atuulluni. Tunumi avannaanilu atuutinnginnamik nuna tamakkiisumik aaqqiissutissamik ujartorinissisimaqarpunga naalakkersuisut soqutigisassarigaat. Aamma taamatullu nutaamik aallartisarniartut piumaffigisarparput aalajangersimasuni puiaasanik peqassasut. Taakkununngalu ilaatigut killilersuutaasinnaasarput qanorpiaq aallariaqqinnissaanut aamma pingaarutilimmik sunniuteqarsinnaasoq. Allannguuteqartoqassappat sulisut 50-it suliunnaartariaqassapput. Taava naalakkersuisut taamatut aalajangerpata taamatut aalajangiusimaannartoqassava? Naalakkersuisut aalajangernissaa aallaaveqartussaavoq misissuinerup inernerani. Soorunami ujartunngilarput ajornerusumik inissitseqarnissaa. Kisianni aamma isiginngitsiisaarsinnaanngilarput nutaanik aallartisarniartut. Aamma periarfissaqartariaqarami soorlu Nuuk Imeq taamatuttaaq periarfissaqartitaanikuusoq aallaqqaataaniilli qulakkeerneqarluni nalunaaq aqqutigalugu appatajaatsumik aallariarnissaminnik toqqammavigissaarluni inissinneqarnissaanut. Taamatuttaaq aamma pisariaqartitsipput inuussutissarsiortut allat. Aammalu avatangiisit eqqarsaatigalugit pitsaasumik aaqqiinissaq ujartortussaavarput. Avatangiisinut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq ilissilu. Eqqumiitsuliortoq ilinniartitsisorlu Kistat Lund toquvoq. Kistat Lund 72-inik ukioqarluni Qaqortumi napparsimavimmi januaarip arfineq-pingajuani toquvoq. Kistat Lund Narsami atuarfimmi ukiorpassuarni ilinniartitsisuusimavoq, taassumalu saniatigut eqqumiitsuliornermi suliarpassuaqarpoq nunatsinni nunanilu allani ilisimaneqaatigisaminik. Namminersornerullutik Oqartussat eqqumiitsuliortunut nersornaasiuttagaannik 1989-imi tunineqarpoq. Kunngikkormiullu nersornaasiuttagaannik 1997-imi Ridder af Dannebrogimik saqqarmiulerneqarluni. Angut 24-nik ukiulik periarfeerunneqarpoq. Sarfannguaniit Sisimiunut umiatsiaararsorluni aallarsimasoq politiinut tallimanngormat ullaassakkut pingasunngulersoq nalunaarutigineqarpoq. Pisup nalaani kangisimmik sakkortuumik anorlerpoq. Politiit innuttaasut, kilisaatit, umiatsiaaqqat qulimiguulik namminerlu kajumissutsiminnik ujaaseqataasunik ujarneqarpoq. Kinguneqanngitsumilli. Kangerlummi Amerlummi Kangerluarsuk Ungallermi Saqqap Siorarliinut sinerissamiillu syvmiilinik 40-nik avammut ujaasereerlutik ujaasinertik arfininngornermi taarsilernerani politiit taamaatippaat. Arfininngormat alianartumik pisoqarpoq. Tassa Nuup eqqaani Kangerluarsunnguami angut 27-nik ukiulik qamuteralatsilluni apummut sisoorussaalluni ajunaarpoq. 27-nik ukiulik ukiorpassuarni qamuterilattartuusoq ikinngutini qatanngutinilu ilagalugit Kangerluarsunnguami angalaartillutik apummik sisoortumik tupatsinneqarput. Angut 27-nik ukiulik apummit nakkarfigitippoq matorneqarlunilu. Angalaqataasut assaallutik angut ujarpaat, politiit arfininngormat nalunaaqutaq marlunnitanneq sisamat attavigaat. Aputip sisoornerata kingorna 45 minutsit qaangiummata timaa nassaaraat. Uummarsaraluarpaat qulimiguulik takkummat 27-nik ukiulik napparsimavimmut apuunneqarpoq. Arktisk Kommandomi umiarsuarai marluk nassuunneqarput Kangerluarsunnguup qinnguanut tungaanut, taavalu qatserisartut aamma TACA-mik pissarsiullugit attartorlugit aggersarlugit. Aammalu taassuma saniatigut Air Greenland SAR helikopteri Sisimiuni ujaasisoq tassanngaanniit unitsikkallarlugu kujammut aallartinneqarsimavoq. Tikitaaq qanoq ippa? Suli helikopteri tassa tikinngitsoq kalerriutigivaat nassaarisimallugu taavalu uummarsaaneq aallartissimagaat. Qamuteralaatillit peqatigiiffianni qamutini arfininngormat ilaasortami ilaat 27-nik ukiulik qamuteralallaqqissoq annaavaat. Snescooterit imminnut attaveqarsinnaapput raatiukkut. Peqatigiiffimmi qamutini sillimaniarnermi arlalinnik atorneqarsinnaasunik siunnersuutissaqarpoq. Tassa inuit amerlanersaat ilaasortaanngitsullu soorunami oqaatigiunniarparput suna sillimanermut pisariaqarnersut, soorlu qaqqap misissornissaa qanoq innersoq, apu qanoq innersoq. Kiisalu aamma atortorissaarutinit pisariaqarsinnaasoq nassarluni. Soorlu suut atortut? Tassa beeperinik taasartagarput, inuit tamaasa, ila snescooteritut taamaattuuteqaruni arlaannik tammariataassagaluarpata ujarneqarsinnaapput taakku assinganik peqarluni. Taavalu aamma nammattakkat pullassinnaasut atorneqarsinnaapput. Taavalu aamma nivaatakujuit ujarliutillu atorlugit. Qulequtarisarput tikinnariartigu. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut ilaqutaasa ilaatinneqarsinnaanissaanut Namminersorlutik Oqartussat akiliussisalernissaat siunertaralugu nunatta karsianut akileraarnerusalersinnaanerput peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain misissussallugu sapaatip akunnera kingulleq oqarpoq. Nunatta karsianut procentimik ataatsimik akileraarnerusalissagutta tamanna Akileraarnermut Aqutsisoqarfiup kisitsisaatai malillugit Namminersorlutik Oqartussanut 87,9 millioner koruuninik isertitsissutaasinnaavoq. Procentinillu marlunnik akileraarnerusalissagutta tamanna 175,8 millioner koruuninik nunatta karsia aningaasaateqarnerulersinnaassalluni. Akileraarutillu annertusineqarnissaanut misissuinissamut tunngaviusoq tassaavoq Savalimmiuni taamaasiorsimammata. Taamaasilluni Savalimmiuniit Danmarkimut nakorsianut ilaqutaasa ilaatinneqartarnerat aningaasalersorneqarluni. Tamanna pillugu Savalimmiut napparsimavissuani nunanut allanut nakorsiartussanut ataqatigiissaarisuni pisortaq Høegh Heltersgaard ima nassuiaateqarpoq. Napparsimasup ilagisaata angalaneranut najugaqarneranullu napparsimaveqarfik akiliussissasoq inatsit piginnaatitsivoq. Meeqqat pineqarpata ingiaqataasut marluusinnaapput. Napparsimasoq piffissami sivisuumi nunami allami katsorsarneqassappat sapaatip akunneri sisamakkaarlugit ingiaqataasup paarlaanneqarnissaanut aningaasaliisinnaavugut. Akileraarutilli procentimik ataatsimik marlunnilluunniit annertunerulernissaa Inatsisartuni ilaasortaniit taperserneqanngilaq. Allatulli aningaasalersuisinnaaneq pillugu partiit paasiniaaffigaagut. Napparsimasut ilaquttaminnik ingiaqateqarnerat aningaasalersorniarlugu akileraarnerusalernissap misissorneqarnissaa taperserneqanngilaq. Inuiaqatigiit aningaasaqarnerup tungaatigut artugaqareersut aamma qaavatigut artukkernerunissaat taanna isumaqarpunga malillugu Nottingham Sheriffiatut politikkeqarneq uagut akerlerilluinnaqqinnaarparput. Qineqqusaarnermi neriorsuinikuuvugut qinigaaffinni uani akileraarut qaffanneqassanngitsoq. Taanna aalajangiusimavarput soorunami neriorsuisimagaanni Inatsisartunut taama neriorsuutit attanneqartariaqarmata. Akileraarnerusalernissaq Siumumit Demokraatinillu aamma isumaqatigineqanngitsoq tallimanngormat oqaluttuaraarput. Qaffaanissamut oqariartorneq uagut isumaqatigivallaanngilarput. Akiliisinnaassutsikkut aamma eqquisussat, eqqugaasussat amerlasoorujussuupput aammalu pissakinnerit uani aamma eqqugaassapput skattit qaffatsinneqarpat. Taanna isumaqatiginngilarput aamma peqataaffigisinnaanngilarput. Napparsimasulli Danmarkimut nakorsiarnerminni ilaquttaminnik ilagisaqartarnissaat partiinit tamanit taperserneqarpoq. Inuit nappaammik taamatut ajortigisumik eqqorneqartut katsorsarneqarneranut atatillugu ilaquttaminnik ingiaqateqarsinnaanera taanna tapersersoqarpoq. Partiit ullumi oqaluussagut allatut aningaasaliisoqarsinnaaneranik siunnersuutissaqareerput. Allaffissornikkut sipaarutigineqarsinnaasut aammalu aningaasat avataaninngaanniit kiffartuussinermut aningaasarparujorujussuit atorneqartartut tamakkua allamik aaqqissuussinikkut pitsaanerusumik atorneqarsinnaasut isumaqarpugut. Aningaasartuuteqariaaseq atorluarneratigut peqqinnissaqarfiup iluani aningaasanik taamani nassaartoqarsinnaavoq. Naalakkersuisut akileraarnerusalernissamut misissuititsinissaat pillugu Atassummi siulittaasoq Knud Kristiansen oqaaseqartinniarsimagaluarparput pissarsiarisinnaasimannaguli. Akileraartarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede sammisamut tunngatillugu maanga studiatsinnut aamma pulaarsaraluarparput. Peqquteqartumillu aggersinnaanani nalunaarpoq. Israelimi Jerusalemimi lastbiili inunnut ataatsimoortunut ippassaq aporaavoq, tamatuma kingorna inuit sisamat lastbiilimilu aquttoq aporaasoq toqutaapput 15-it ikiligaasut. Toqutaasut arnat pingasut angullu 20-t missaanni ukioqartoq sakkutuujupput, saassussinerlu sioqqullugu siorasaarisoqarsimanngitsoq politiit oqaatigaat. Aporaaneq peqqarniisaarniarnerusoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa kikkulli akisussaasuunersut suli paasineqanngilaq. Bosniami issersuarpoq, kuussuarlu illoqarfimmi Zenicamiittoq sikuvoq illoqarfissuarmi najugaqartunut imermik pilersuiniarnermut akornutaaritarsinnaasumik. Bosniami issittarnera sungiusimaneqaraluarpoq, taamaattoq -20 sinnerlugit ukioq manna issippoq piareersimaffigineqarsimanngitsumik. Sapaatillu akunnerata tulliata qiteqqunneranut taama issersuarnissaa ilimasaarutigineqarluni. Qiianarunavippoq, Bosniamili kisimi qiulertoqanngilaq. Sila ukiuunerani qiianarsisarpoq, qularnanngitsumillu amerlasuut qiulerumanatik kissisimarniartarput. Nunatsinnili kisimi qiiananngilaq, inuillu kisimik qiulerneq ajorput. Italiap illoqarfiisa ilaanni Romimi uumasuusivissuarmi Giardino Zoologicomi uumasut qiulersut ikiorneqarput. Romimi sila qiianarsoruttorpoq tatsillu sermisimapput. Silallu qiianarnerani uumasut qiulersikkumanagit nerisassanik kissartunik sassaallerfigineqarput. Ilai kissartunik naatsiiartorput mamariunavippaallu. Uumasut isersimaannartut inaasa ilai kiassaasersorneqarput uumasullu tamanna iluariunavippaat. Uumasullu qiunnginnissaat anguniarlugu iliuuseqartoqarnissaq pingaaruteqartoq uumasuusivissuup pisortaa isumaqarpoq. We are trying to give hot food, and hot food could be some tea, could be Nerisassanik kissartunik tuniorarlugit misilipparput. Grønkåliusinnaapput, qaqorteqqasuusinnaapput imaluunniit naatsiiat. Tunniussagut tamarmik qalataapput kissarlutik. Uagutsitulli iinnarput. Qiuleraangattami kissalaartumik mamartumik suppitortarpugut. Ingerlaannarlu kissattarpugut. Uumasut aamma taamaapput. Taamaammat ikiorniarlugit nerisassanik kissartunik nerisippagut kissannissaat anguniarlugu. Naatsiiat qaqorteqqasut allallu kissartut. Timaasa kissassusaat attatiinnarusullugu. Qutsannannguit uku, maanilu nunatsinni silap qiianarnerani kissalaartumik suppitorfissaqqinnersoq DMI-p silassamik ilimasaarutaa saqqummiunneqarpat paasinarsissaaq. Tamakkuupput ataasinngornermi saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.